على نبينا صلوات. Prije nego Muhammed se rodio, babo mu je na Ahiret preselio. Gledala ga draga majka Amina, suze lila kapale su po tlima. Jednog dana majka ga je uzela i na mezar babin ga je povela. Plače jeca draga majka Amina, kraj mezara gleda sina Ahmeda. Zašto plačeš, draga majko, reci mi, koga su to u mezar pokopali? Muhammede, siročiću mili moj, u ovome mezaru je babo tvoj. Tad i njegov dječji glas zadrhta, jer osjeti i on tugu sa srca. Proli suze niz mubarek obraze, a babi mezar prima i pije. Kroz suze će Ahmed majku tješiti. Nemoj majko, nemoj mila plakati, ja ću tebe rado majko slušati. Kad porastem o tebi se brinuti. Još su jače suze majci krenule i riječi malog sina dirnule. Neću sine, neću više plakati, Allah će nam svoju milost poslati. Bolna sam ti, dragi sine siroti,
i osjećam da ću ovdje umrijeti. Dragi sine, dođi da te zagrli tvoja majka, da se s tobom halali. Prema sinu zadnji pogled uprla, gledajuć ga, milujuć ga, umrla. Tada zaplaka malo dijete kraj majke, suze teku niz mubarek obraze. Zatvara joj svojom rukom očice, dok mu tuga stišće dušu i srce. Zar me, majko, ostaviste samoga? Tebe nemam, nema babe dragoga. Sam ostaje, majko, oče premili, ništa mi se na ovom svijetu ne mili. Velika žalost moju dušu pogodi, za vama mi moje srce oboli. Bez oca je i bez majke ostao, kad je samo 6 godina imao. Kad Muhammed i bez majke ostade, o njem brigu njegov djedo imade. Kod koga će svog unuka ostavit, da dušmani neće njemu naškodit. Kad prikući vrijeme djedu da umre, pozvao je svoje drage sinove. Ko će od vas prihvatit Muhammeda, da na njega u životu nadgleda? Svi sinovi na noge su ustali i svi redom svoga babu molili. Ebu Leheb prvi ocu došao je i pred njega na koljena
sjeo je. Dragi babo, meni daj Muhammeda, da ja njega u životu nadgledam. Otac reče, nemoj Ebu Lehebe, ne smijem ga ostaviti kod tebe. Iako si sa imetkom imućan, ti si opet na dunjaluk pohlepan. Poslije njega i Hamza je ustao i od babe Muhammeda tražio. Dragi babo, ostavi ga kod mene, ne smije mu niko ništa od mene, ali njemu njegov babo govori da ti čuvaš Muhammeda. Mogo bi, al ti sine nemaš svoga evlada, pa ćeš slabo paziti Muhammeda. Iza Hamze na koljena sjeo je njegov Abbas, Muhammeda iskoje. Kod mene ti Muhammeda ostavi i za njim se, dragi babo, ne brini. Al i njemu njegov babo govori da ti čuvaš Muhammeda. Mogo bi, ali sine, dosta djece imaš ti, pa ćeš slabo Muhammeda paziti. Ebu Talib iza njega došao, na koljenima svoga babu molio. Dragi babo, meni daj Muhammeda, da ja njega dušmanima sad ne dam. Ja ću njega, dragi babo, paziti, od dušmana dobro ću ga braniti. Tada djedo Muhammeda pogleda, kod koga ćeš ostat, on ga upita. A Muhammed gleda Ebu Taliba, pritrča mu, zagrli ga, zaplaka. O amidža,
ja ću ostat kod tebe, jer ja nemam svoga babe i majke. Ebu Talib uze njega na krilo, od sve djece najbolje ga pazio.